Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. เนี่ยสมัยปฐวนั้นประกาศตีมวยเตาห้ามกุฎบริษัทมันเอาเพื่อไว้ได้เวียกตัวเตือนนั้นก็สารละทัวร์เนี่ยแต่หากตัวเดียวจะเรื่องไอ้เซ็งเซ็งเวียเวียสัตว์เรื่องตัวเตือนนั้นก็สารละทัวร์เด็กนี่ทำมาแต่ทึกนั้นลดเตาแต่ในน้อมอบรมกุฎบริษัทนั่นจะตัวเนี่ยตีระบาดโลกเนี่ยในน้อมนั่งจังเหมือนเป็นเจ้าแต่ปัญญาปัญญาจะเตาโยมเรื่องลิสลองคลาเตอร์มาเมื่อพองอย่างเมื่อเด็ก นะประดับประดอยประดับประดอยเท้าเวียขวัตตัวเนี่ยตีระบอกขลุ่นเองประกาศตีปีในน้อมเอ้ยตั้งในขนมเสกได้หล่อนะนั่นคือสักขาบมัดระบอกเนี่ยบุกได้เต้าประเตบักอย่างนั้นจมพวกปวดบริษัทนุ่งนะนะไอประกาศตีใบเต้า เธออย่างนั้นเอาปวดบริษัทได้มันหลอกบานสับทัวเอาบานสับทัวนะเอาปวดบริษัทนั่งบานสับทัวเบิดตกจิตทายเยิ้งสมัยคลุนไอเหมือนบ้านก็นำสักพรหมจารีได้จินเดชลาในขนมประทัวนั่งนำไปเอาบานสมัยปรับปวดบริษัทตบเยิ้ง บางยังนั่งได้สิได้ทำไม่เหมือนยังประกันทำไม่ได้คือทางในกรามเชิงวัดในกรามกาอบรมระบายยังนั่งนั่งดอยเลี้ยบบางในวันน่ะมาชาริยะหรือก็อาวาสะมาชาริยะเจดังนั่งวิจูนในขนมอนุกรุปบริษัทดอยหล่อนะ ประกาศตีมุ้ยห้ามปวดบริษัทมันเอาไปเปรียบเทียบในอักขระสารละทัวครุปประกาศประกาศตีปีเอาปวดบริษัทนั่งบานตั้งในขนมสิกได้หล่อเมียนเตียนเมียนเซลเจดามประกาศตีใบในนำปวดบริษัทนั่งไอ้บานชนะเปรียบทัวไอ้ประกาศตีบุญทัวนะได้ปวดบริษัทบานชนะบานเรียนโสดให้นั่งเหมือนตอนยุลโจยจัดเตาแต่ ปุ่นยวลเตาแต่สันได้เป็นไทม์ไอ้ปวดบริษัทนั่งบานยวลโดยโยกจัดตกแดดโดยกาอาเปอร์ไอ้ปวดบริษัทนั่งบานยวลดังในครองชีวิตนั่งเป็นประกาศกับเอาเมียนกายวลคอหรือทัวร์นั่งสนับเหมือนสรุปเรื่องเตาจีกายวลคอนะไอ้นะประกาศตีปรามนะตีบุญนะตีปรามนุก คืออนุกรุปบริษัทนั่งดาวจัดล้อนั่งสำหรับบาปเจ็ดเนาะสำหรับเนี่ยบัวนั่งสำหรับสามัญเตรียมนั่งเมียนสักขาบอดประมุ่ยนั่งในขนมสกีลกะโซดใบดอกประดามปีใบเพียมุนระบงจามปีสตอนเตยนั่งสตอนแบบใบดอกแรงเตยมันจีจามเพียประมาณเทปดอกแล้วแอนเตยเคยเนี่ยนะ การตีปรังคืออนุกรุปบริษัทโดยจัดหล่อนั่งโดยในยัยขังดามบันไม่เนี่ยขนมเละขันแนะแฮมแปรมปวดบริษัทเหมือนเอาเถอะบ้าเอาตั้งในขนมสิ่งได้หล่อเอาบานสนับประทัวทัวนะได้เป็นสมได้ให้นั่งกอดโยนเหมือนบานใช่ปะเบิกขนมเละขันแนะนั่งจึงแก้ยังเหมือนแอเปิดเติมดำไปปุ่นโยนเลยบานใช่ปะล้อ คือยังเมียนการรอบอันในสัตว์ปรมาจารย์ได้เจ็บหูโศกนั่งเอาโลกช่วยสมได้เนี่ยโลกช่วยนายนอมจังอ่ะนั่งชิมวัฒน์อ่ะโลกครัวปวดบริษัทได้จัดละอ้อมันเป็นทางคลายในเด่นนันโนสมได้ทัวร์เตอร์ปีรัวเชียงอันเตอร์อันบัตรเลียบสการะกีเลนรอบอันอันเกี่ยวรอบอันในเด่นนันโนดังคือมันชิมวัฒน์อ่ะโลกครัวปวดบริษัทได้จัดละอ้อเตอย่างที่ นายนำปุตบริษัทได้แจกเทวเตียนนะนั่งเอาตังค์ลงสุดได้หล่อนั่งเหมือนเบ้นตรมเตยเยิ้งครูนไอ้เนี่ยนายนำให้เทวเจี๊ยบดักเตียหักกะครูนไอ้เต้เมียนปัดดักเตียหักกะไอ้หน้าเจี๊ยบเนี่ยเมียนเซลช่วยจิตใจเสร็จแล้วนั่งคือนายนำปุตบริษัทเอาสกอลเอาปุตบริษัทนั่งโจลตัวเทวเตียนนะเนี่ยปราถบกุลในเจี๊ยบเหมือนเด็ดบกุลในเจี๊ยบบกุลเปียลบกุลในกูซาบกบบกุลในเหมือนกูซาบกบ
Cô này cô nhà tiên ở đây là chúng ta thả nó cố phút bò để sát đời chất lọ à, đôi xì cái đây thả ôi phút bò để sát nâng bàn bồn trả nâng nâng chi sức khả bọt bà bạc chết nâng trời sắc xa hết bà bạc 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 tạm nâng ấy bà ca ti bà mùi nâng cứ xung đánh bà thua nâng cứ vô tệ thua bất thua mến tùm rong tự đau tự căn bệnh là biên ạc biên bà lai bà lọc tư đập bây thà ở kì bùi chìa khuôn đập bà cạp xìm xìm đập bây sự đấy sạch sàl đập bây bàn kì rọp an kì cao thật xa ấy tê tự đau nì ca xung đánh bà thua nâng cứ ở bột bà rì sát nâng bàn dùa lâu tròn đòi lẹp băng được lâu ôm đại chìa ạc tạc kệ là mẹ tha nụ dô ở đư cò ạc tạc ca ca mẹ sợ khá lì ca nụ dô để dịp lâu ôm nó ở tăng nước nông lâu tình đà xung bay xung đánh vì tiền vì sâu vì ca ốc rung vì an đi xong ban trọc xung bát rư có ban tổ ca sở than su ấy dần ná cứ trân tế bình chọc tự đói miền tư đau bất bọc cơm cứ bình đập biển để hạ thả ả nụ bọc bì gật thả ả nụ bọc bì gật thả nâng cứ thả gật thả riệp rộp tam lùm đạp lùm đào tam tức chất này bột bò rì xa tăng bì nẹ thlọc sạch đạp tích sạch đạp chả nơi dân ná anh ấn sạch đạp bàn ha cứ nì dây dùm bì tiên tơ dùm bì xel tơ bì an đi xong rồi bò tiên an đi xong rồi bò xel để nôm ôi ban sạch đây sọc dân ná hay bần tọp mơ bột bò rì xa nâng ban sạch đây chỉ đạp là khăn ông tiên khăn ông xel hay vì mình toàn chóp tại bản đăng tế nơi miên xong đai nhầm bi, anh đi xong, đã hát thật sát kẹo cả thả đôi chia xong bát tập bọc tiêu và đa, nước nông sạch tham xu ấy chỉ đào nó hay nâng, mình tập bi sạch sao đến dịch đây sạch bay nông mà nó nông tiêu và đa, đại ban mong bi tiên bi sao nâng hết xong đai nhầm bi, nê khẩm mẹ nê khẩm mẹ nâng bằng áo, tới đầm bay lẹp bong đồ ca mà côn tầng ọ nâng tư đau này và thua để trâu xong đáy nó với mình bên ao bột bò để sát nó tự chót tư nực nông rướng rút xong lên là rút họt hạp biện nâng tề tại tại trăm bách trâu xong đáy nhầm bi tiên nhầm bi sân nâng cứ đầm bay nhăn nơi sĩ đáy chỉ đạt là rồi bọc bột bò để sát nâng ở miên sân nè càng nà miên sĩ đáy chỉ đạt là hay vì châu đau rương bằng can bằng nhà mà đón ạ à. Sự đại như rương tiên, rương sân, rương a này xóng à nâng bằng can sự thịa bằng can sự thịa này bột bò để sạch nâng hãy đo tên dùm đại nhầm phi nê khẩm mẹ ca leo bong nô ca mô côn và ca hàm phi ở đây sạch chả thố à nâng phá náy chùm rán bà nhà nè, ôi bột bò để sạch nâng mình mến miên tại sự thịa tế ôi bột bò để sạch nâng miên bà nhà phóng tớ trâu bà ca sùm đáy nhầm bí ca lét bong nâu vật thọ đê chì a này xong rồi bó tiên rồi bó sơ trọng ọt nô chô tờ đó ca lét bong lét bong đau xì đầy tham mình chọp chùm bếp nâu không rồi bó trọng ọt nô ban nâu không vật thọ xong phải rẽ nâu không cùng nô trọc sùm bát để ca lăng đau xài tiên xài sơ xài ca bà bếp thơ xem xên đau ca cũng ra khăn này đôi ca của rộp ấy dân nếm a đi xong nó bị bán tích bật quạt đôi chi lục sẽ thay tặng lại chào em khá ni xa mây bè xa mây xa mây xa mây xa mây xa mây xa mây tại lục bán tùm lúc nơi ở đây xa chạy thua tư chí ở đây giờ bậc quân lục dây vị xa khá bậc bát phân vị xa chân tư xa tư chí ở đây giờ bậc quân lục pra xa mây bát thôn thiên chi bởi riêng chi sẽ thay nó cứ bậc bếp tức đồng bấy chi bị giàu ấy cái này vô ắt miên sự thiê chi khẳng đam hay ắt miên phần nhà chi khẳng trong nè bàn trọc sầm bạc nâng máu thua ở pull vùng bên thì mà đong nhưng mà đôi phía sạch mùi kì này dây thà mệt thà nè cro khăn á cro miên tên á slap pru ắt khliên cro slap pru ắt khliên chùm này nè miên slap pru ấy dân ta cro nó slap đời sao ở miền ấy bò thì khổ cro slap ruột ắt liền đào tới chỗ này nhẹ miến có slap ruột ruột ruột
rút trọt nâng tràn đấy nè kì đai cực phân nẹ xong tiền đấy nè đai lập bay tha kì phân nẹ xong tiền đấy nè đòm nẹ miên mô tô đòi tận nẹ miên xài co nè đôi nẹ vẹn xài co ấy nó không bánh rút nạ nhực rút nạ nhực vẹn xài co bằng hàng kê tức chào chọt tức phân nga cái đó thật lệ vì lời mô tô sạc của miên đấy nè miền tu là sẵn dây ta mô tô ấy đất chào chọn tới thật lệ vì lời mô tô sẽ là tình nhiều ấy cho phê tình nhật nâng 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 phình nâng nâng công tầm miền tu sạp nâng thì chọn đấy nè nè nên mình bên tham mình áo dương mà dân thế bố chỉ vết nếu việc trời ca phải chạy buồn phân tết đời ca na dương miền thua nè cứ dương đừng rứt tại pra nơ rộp bọt tầng ngọt nô ai tư chưa bởi giao ấy. Nè, anh đang xong phải đẹp hàng cài, mình dây chôn mà đó tôi chỉ vật dương nên đây chương ở vẹ giờ vẹ, rồi bao dương miền này thì chỉ cho mong đạt cài chết, cả na dương chết pra nữ ở vẹ giờ vẹ đây chương chỉ vật dương đấy, vừa rất tay tư chưa bây giờ, thôi bắt tay pan giật khăn này cà cà lăng này pan giật khăn nâng cứ chỉ cà cà lăng này tục. Chia tệ tục, chia riêng tục, chia thị tục, mẹ là nạ tục. Thầy sẽ đây sắc xua tục tôm mà nó học ba gia sạ sẽ đây chừng yên chừng ơn rụp ca. Chồng ban đọc bọc na, mình ban đọc bọc nụ, chua bọc bọc na, đa chân mân chân ti sẽ lãnh bình chật. Tầng ơ, cứ rồi mình cả lãng rụp chết chia bạch chảy. So cặp bà đẹp tê và tục tôm mà nó sẽ ba gia sạ, xăm phù văn tệ. Cứ rồi mấy các lãng rút tại chiếc chia phải chạy bởi ớt chiếc chia thằng đám sẽ đầy sau sẽ đầy sắc xuống cực bà ca tầng ớt cứ ớt mên thì ấy mà clear tiết chìa ăn ở lòng và để lòng mà dàng tiết tham gì rốt chân tệ nó đầy sẽ đầy tha rồi luôn sẽ đầy tục tô mà nó bà ba gia sạ sẽ đầy chừng yết chừng ớt tan tăng cực bà ca tầng ớt để sạch lộ dân phây khách nâng cứ mình bắt bằng tư trúc ớt chiết chia bạch chảy. Đó ra nè mình tân ớt chiết từ cả các là ấn sự đầy tục để chú bạch tế nâng chiết nâng chỉ riêng chiết thị mở nè sau cả bạch tế vệ nữ tử miên xâm rạp sạch lộ kênh nông trái phụ nè nâng nực nông bạch chạy xâm mục bạch tế thu và ông trung ra xâm đầy để cả nàng cổ bạch ông tay để xoạc xí ạ vi chi bạch chạy gia xăng hà ra nô nè mà xa thằng đào nâng đi dây ông phí xì cái đầy túc đè cát lớn rồi mê này xong khá đã thua nâng rồi trong bình chóc vợ ông tha xì cái đầy túc rụt ra cá cát miễn phút chiếc chiếc bát chạy hay trong bình chóc này ca xong đầy lực tỷ phí cứ xì cái đầy túc rụt ra cá rồi mình ớt tư rồi mình rồi lốt tư rồi ca ớt chiếc nội ảnh nè được nhận nhau mà chưa pa nhà ha toạc kia côn chư ở đây mình smart trăng rồi có drop sập bát từ hành hao dây dần nè dừng dừng ở tô nè nè nhận nhau thì dừng ở miền prat nhà smart ở đấy cứ dừng ở tô nè để ti ở tô nè đi ở tô nè đúng hãy chọn crop tục nè chọn workshop tục nơi gì cái đây lùm bạc chật nè đôi chia bờ sọt chẳng hạn để ban ở đây chỉ thòm từ hay lục miền bờ để san thị cái lại nè cái giường ở bàn tầng tế còn tới sầm rạp vặt ní sầm rạp vặt bạ chỉnh chiên ní sầm rạp put bo để san nơi tì ní bờ tốt kiểu put bo để san nâng miền rương cắt chạy khnề chê khnề pinh để vặt còn lục ở miền mà lủng bạ chỉ mùi giường đã chốt bờ miền nâng miền để chi nâng miền khnề mở khơi hay tham tiền xịt đây bậc căn mình toàn leo bon nâng khăn rồi còn mình khăn nè cái một chua khê là một toát khê là một này dây chạy chơi khê cho lan tới từ hoạt bàn thơ mình đã sẽ cả đã lõ ăn chật nè ăn chật ra là mấy ăn chật ra là chật ăn nè chật về ăn nơi bàn về từ chân đôi bìa mới tiết tật tô chật nè đại lưu bìa tật tô chật đấy tô chật nâng ra là chật tô vì chừng yết nè vì mình tụi lý sao vâng là tận tha chật thốt mà đang bị hiền về phía khả mại giống của bà sư đạp á mùi
tôi chất cứ chất tôi cứ ăn chất à chất tôi chất đang ăn chất đôi chất đôi tay khné đấy á việc này dễ đôi khné đôi khóc khné nên là cứ về ăn chất cứ tôi chất là hay đo tại chất thống chất thống mà đang dương chân này vậy ai nhận được tay đang tha về hiên về thì ấy cái chất thống mà lấy là na ấy cái chất thống mà lấy là chất thống nó cứ sầm đau tại chất hiên con tay bên này dễ dùng pi chất từ lia vậy bên này dùng pi chất từ lia vậy đang hiên về rồi cái chất lọ là chất từ lia nhưng chất thống nó sẽ đáp tới sự điên cái này nó thông hay nó từ lia con tay bên này dây tới thầy bà chất thống mà đang được nông rương ạc rõ nông rương ạc rõ từ hiền về chưa được biết chơi chưa được biết mình sẽ đáp bằng qua đang từ chất thống hay đó từ chất từ lia và đang từ sầm đau đó ạc nụ cụ chả mình đâu để ăn nó cứ chán hay là chất tú tụ lìa ở tiền chất lọ thì là nâng cực nông rưỡng chất tụ lìa chui nó đi mình đâu chẳng tới nó nông rưỡng chất tụ lìa nè anh ấy nhầm cả anh mà hiện nó còn thì chẳng lệ thả rương tổng ó việc cả mau bị chia chia bạch cháy nè cả mau bị băng giặc khăn để miền nè bà ở miền này để trâu khơi như rùa ở miền để chia để trâu lư sầm lê ở miền chỗ mỏ để trâu đăng khăn sỉ đau nô tế tao dương bàn sỉ đây tục mà chẳng yên chẳng ở chẳng bùi nè đất tây nè dương miền tổ tôi chặt đằng tê kê thơ khóc rồi nè miền tổ ăn chặt đằng là đi thơ khóc là nốt thơ mình trâu rồi nè thấy xung bây dương sạp tư bạc bông chỉ vượt tư nó vừa có mình miền nè từng ao khe sập từ tam giờ phlem chỉ mới khe để phần ngày nay cũng từ sập phần để rương ba nhà hát non lộc nít cứ nơi từ miền chẳng nè giờ nấy có vì việt to tên có rương bịa mình lọ bịa chặt đau cà pin chặt khăn mình pin chặt khăn nắng tay để cả miền chỉ thò mặt đà nè phần ta rùm xong chỉ mùi nâng sạch đầy bật căng để dân mình bàn ọp rung chật để bàn lõ vì tư chỉ rương còn quà chật nè hạ bị đôi chỉ à vây ở vây nâng dân vô một cái đọc cái đập mà nè ai nhờ dân nâng ai đọc xài bàn chân tên để rương lúc về nấu tên chân tật áo ai bàn máu tài ca cái đau cả hai chất tật bằng đọc nè vì bàn tài ca cái đau cả hai chất tê nè đôi tùm nuông đè tìa ruộng cạt máu tay để cạp đáy giống nét mà lọc cạp à từ độ cạt máu cạp đáy dùng ngà từ độ cạt máu ọt dùng và đo tại cua và ọt dùng từ độ để thả ọt cua đấy từ từ dùng mà hay dùng cạp đáy ở liền đáy từ độ còn ngà cạt máu từ bốn nhận dùng cạp đáy được cái liền đáy là vì mình đăng chỉ dạng na tới bên là mơ tùm nuôn tới đôi chỉ đắp trong ban lục nít thầy chị bảo anh cả mọi anh đừng vô bị phục lục nít dùng ngà ngà nó ngắt đắp đầy anh đừng vô ở bay không lục nít hay đó là snap tới vén đắp đầy được cái lìa đầy là đắp này nó tận đặt chó là lìa đầy nên chia sẻ nhà bạc dân thật nhóm ọt ban vô ấy từ tê lìa đầy từ tê bạc cả ác mà thiệp nâng xung đầy mơ bị khơn ca riêng chom bọn nâng cổ cô chia tì chia đạt là hơi mệt nâng thay của bạn đó mệt nâng chùa kìa ông bày rồi cho lá nâng bày rồi cho lá nâng thay của xong hay có mình chỉ thay phê của tại bộ chia lô nâng anh ấy để xài nhận em để xài ban quân hết ba phải chết đằng ai nè. Bây giờ thì dây dầm pi rừng xem chỉ nhiệt chỉ mất thông mà đá mình bên thừa dân được cao cây lâu cây đó là bản đăng tế bản tại đâu giờ xài lục tru trung là sầm phốt ca sao vạ hay lọc miền đâu bạc ca rạ xem rương tốt cũng học về cung từ miền khác bên này thà dân chấp vô trong chùm đất lọ bằng can xịt đây lọ nắng mà nuôi dân mà nè sạch từ miền xịt đây lọ bờ ắt miền xịt đây lọ phải chăm chặt sành đàn thế cứ mình ai ban nói chưa cũng đạt mà nuôi ban đi
Thầy tôi bắt thả màu tới trâu miên bị cha được thể chưa rương đai mình bên chỉ hai phò lại dần ná à nâng với đói ca vơ tư này xong xa để chạy nâng chẳng ai quân tệ cầm nát ban chưa mà nông hết sức tệ miên được bạn đi say đi xịt đây lọ trầm ngó là ná có thọc phơ xịt đây lọ ra nè bây dân chạy chê rô xịt đây lọ khăn ông mà nông mà nẹ cứ sức tệ miên xịt đây lọ sức tệ miên xịt đây lọ trầm ngó chuôn chưa sợ trời cái đây chuôn mình bên chỉ mất rư con là ná để dân sọt nâng dân thọc sọt mình đâu thế nhận đúng đại thọp sọp mình đâu thế, nè thọp, chuyên cá mình bên sọp trâm thì mình đâu thế sọp đó sạt từ tiệt miền đấy, nè được cài cái mà xì bài chữ dơ ngày dần đấy nè, nè sọp đấy sọp cài đằng đấy, hay bật quạt đằng đấy cứ thầm mà chặt, nè nằng này, nè nằng rương mây nằng chẳng ai, nè sọp khá trâm quạt sọp khá tiết đại thanh nam cùng bồn cầu miền này mình đâu dơ nữa. Nè nâng đẹp khá đây mình toàn miền xa luôn nè thì họ đưa chuyện đã từ tia kia là anh từ xì xa rư ấy chân tới kia đã xa rư tàm lưu xa rài đằng tới tia nâng chô tới ngọt bỏ để mà đăng mơ bịt mà bị mấy lọc khuya tia mà khuya tia pram xa năm á nè mơ tia nâng tạc nông bây đấy nè tia xa rư nâng rồi đâu kia chốt cạt hơi nâng spear chờ buồn tới là cần đặt cơ su hay bờ khay cái đau vén thưa sập vây chỗ kia mập tiếng tới đó cùng kia đã chờ những cái ly thiêng thao mùi ăn đâu sập chả nắng từ nó miền chặt từ rồi đi nè anh đâu từng pray năng ai nhảy ở ban riêng ban sâu đấy đấy vì cái mày năng nè tăng bị thân nạn tì môi đó thân nạn tì phạm khăn ông mạch nắm dàng chán chô riêng bàn tì khai để phân chế tạo lăng thân nạn kê như ai nhận đó nâng mà lọc mơ tía nâng bản đăng phê tía ngọp nâng cư tía nâng vừa lua từ xì sâu kê đó mà chọp rồi vô tạp bánh khli nó bánh khli đó tía rốt từ xì sâu kê dạ kê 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 mọt kê lấy kê đặt thân nạn bầm bồn ngọp mà sinh thật chẳng trời nên mà cái này trong này dễ tham mà đâu dễ nó chuyên cá với mình bên sọp trăm tại mình đâu về từ sọp xung bay từ sạt nó còn sọp này đôi mình bán kịch hà xung bay từ sạt nó còn bị chọn ruột đài nó bạch kịch thành mình đâu về đường sạt nó còn còn chọn ruột đài là hốt đó thì chọn ruột luôn ấy nó sọc chặt thở cái slap để cho sau mấy mũi bây giờ sau mấy sáng phút vào ông trường châu tụ ban là ba không còng chụp mình khuyên cô mà cồng nâng nông thông ở bọt xong này mình cũng phụng tới căn tầm bóng đinh vây phụ hạ xe rập bư vây mà toàn ba nè đinh tới chùa bè xa mạng sang quốc phòng xua thả ơ mình cũng phụng thở ấy lắm và ông hào chẳng cái chùa một phai bằng cung mê trầm trớ bọt bất phòng đây chẳng rán khi nhóm phòng nông khuyên vây phụ hạ xe rập bư bạn vợ ông xua thà cho mạch bạn chỉ nhẹ tầng ọc này từ sầm lạp buồn đại chỉ sạt là mùn dạng đấy rồi nóng cái này thà mau bị nhầm vợ ông tầng lại nâng khai buồn nâng về chấp nhầm vợ ông sạp bạn chỉ nhầm vợ ông nâng sầm lạp bia cầm oai bia chấp nhầm vợ ông đưa câu về từ chấp là nạp xin tiền bạn vợ ông sầm đại thà ca để dân tròn sốc nát mà nếu của mẹ tặng lại ca để dân che trong bàn sóc che trong ruồi luôn dân che sẽ làm chỉ vật dân quần tay hay dân tự biên sạt đất tì nữa trong sóc luôn anh tại biên sạt đất tì mình ban sẽ đây sóc lại vợ ông sầm đại chẳng nên vợ ông sầm đại nó hay nay sẽ đây sóc nó cứ ca mình biên sạt và để dân trong sóc luôn anh mà lên nó cực ấy mình toán đinh tập căn tập bóng đinh về sạt đất đốt đà lộc miên lộc bù hay nó sầm lạp phu đã xây được phu nó cầm miên mà lọc khơi cả để tham mình toàn bù anh đang đau vì nay chết luôn ai nắm cái vây phu vây tôi để sầm tử hay xưa thầy cho để con vây phu chân mình khai ba tề rứ thế ở ba bề phu đang bị chập kề mà vây chui mà được đó nè ấy bữa sáng mà đấy đặt xe lõi trời nia sơn đen kia
Nâng anh đây mình bán sắc xa điên sốt. Ông bí sẽ cái đây sốc thật tất. Sẽ cái đây sốc nâng chư vật thọc bầm non dần na. Rồi bỏ sạch lâu dơ. Chân chông bán sốc luôn anh. Ở kê sạp mà nụ dân bị sạp trò ở lại khôi. Nè. Ê chê tê kết thả buồn nâng vẹ ạc rõ. Cụ tui cái ai sẽ xảy nâng. Ở tạc hơi mình bán đó mà. Nè. Nhiệt nhôm đây mình toàn càn sờ lắm, vừa càn sờ hay mình chia sẻ đi. Nè, hay đào từ việc sai ấy nó còn từ hơi buộc là buộc cái miền bức xong nó còn nóng cái này cục cái này đó thì ngọt đấy. Ấy chẳng bền để nhiệt nhôm càng để mình toàn miền sờ nó đó. Hơi buộc về luôn từ nay nay chẳng tới. Thà buộc miền bức tới về miền bự hay chứ à buộc ăn bức còn để về luôn từ chẳng tới mình áo về luôn từ thì nằm cái này cục lên chẳng tới. Manu yên nung a crock cry lane chung nát, but chuột chung rát, clop chuột rát, nát, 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 tiền sạc tê địch hàn. Tại mà nô ạ cọ mà nẹ ná. Cứ ạ cọ chiêng tàu cầm nạch. Tàu để cài, khla để cài. Nâng dương mơ bia xùm lạp. Cô xùm lạp cậm bay. Xùm lạp xùm men tinh ấy dần ná. Cứ xùm lạp tài. Mà cậm bẹt bảo vệ thì hơi mình bết đòi ca cung cuốn nè. Nô khăn ông sạc tê địch hàn đây bia xùm lạp. Sầm lạp cô, sầm lạp cả bấy nó mình mết đòi ca cung cuốn tròn pi về địa khăn nó mình mết tham mật ba tới về nơi tệ ba mình chẳng bà nà tệ ba con thả ca sầm lạp ở bao vía đòi cho ra nó cứ nâu khăn ông lẹ khả nạ trình châm chỉ vật nè nâu khăn ông lẹ khả nạ trình châm chỉ vật hai cái mình cho ra từ tiên mà thay sầm lạp mùi ấy nó bị xài đấy đê chá ở miền bình tục xài chá nè tay mà nô dớn tờ ọt sớ căn gặp lớn mối tàu bay banh cô bay banh tỉnh sai ở lâu on sai banh rồi thiệt nè mặt ngay rề mà rề màu chẳng thể mình bên sầm lấp tay mặt ngay nâng té cứ sầm lấp ngay sai khan sai từ tiệt đại chỉ hết năm bảy miếng xịt đây vì niết tra nhiệt độ từ trường cấp và cấp hai sầm đây chẳng tăng vì cùng đó có cả hai đây đồng bộ máu đôi xa kỳ lát rồi bọn mình đua nắng bàn dương rồi hốt lùm bạ sọc ngay lắm bị đam nói miền nam miền sâu sẽ lấy đọc ai đọc mình che o còn từ từ bo thì hô chân tới sau hồ đang gọi đọc mà tiệt chẳng để nắng bị đau màu đâu hay đo từ du trong miền đẹp là một lộp tra hơn tới việc chưa đau từ bo thì hô cả lại sai nắng chẳng đo trộn cạn một tục hay đo từ thơ đặc biệt nắng sai nắng về lại đọc từ tiệt này nè quý vị bắt tới tam kỳ lễ rồi bắt sạch lâu dần nè hay dần na dần na nó không cặp và cặp thà nó biến sẩn đại cho ra na anh biết trong cả ác ma phía trong này dây thà cục thế chạy chồng ban sĩ đây sọc tay khoa vô này sao mà đại sĩ cà ra ao như đã thấy sắp chìm nuột nè mà đâu dần đây mình được bàn này dây bị ác cọ với nó cứ ác cọ trên sạt tề thì cha nhận được sạt tề chan để ca bên tên cứ sạt pu sạt ấy nó hay sạt pu về chặt cô chặt cả vây chặt mà nô nó về chặt rồi ấy cùng nết tập ba viết cứ khai dương pra hà về tập đó việc ca về khuôn không lẽ cả nã ca về khuôn bây giờ ở tập đào tròn về ấy về nghe mà chặt dương tới pu ấy nó tuổi ấy nó tuổi cột về ngô màu đó đó chọn cả ba về tức mà bị chọn mấy trường giờ nè bây giờ mình tập biệt biên về mình tập bài về ăn men mật phơi ấy giờ thế bên này dây ơi men tên tôi sạt đây à cọ chiên kế cứ sạt mình đâu nè hay đây là o chiên kế có cứ sạt mình đâu nàng ai rung mình đâu nàng ai co sang sầm mặt tập hết bài bàn tra đăng rồi hốt tôi thì chia bảy sầm mặt sầm bút chia kẻ xa vạ bút nè từ chị bảy bà đồng cô thị san cua chị ti cột ốp sa ra bôi chia nè cứ nợ không cầm đạt mà đâu này ai hãy bà sân chia ở miền thua ở miền xa lắc nông chật sẵn đàn thế mà đâu dường nắng đầy chương mục mọt nè
đại trường một mặt đại miền đang trao ở từ chiêu bị giáo từ chiêu cô ở khai chiêng bảy màu từ ở khai chiêng chẳng côn pua đại miền bực nè dương khai pua khai từ bề đào bảy từ khai mà đâu chẳng lấy nhục ngay khai cả hồn nè mà đâu đại đại sơn mà đâu đại là cọ nâng ta sma chất thôi chào sma chất thôi kia ta co hay cứ chỉ ti pay khai ni mà đâu cướp pay về liền chẳng nè được chưa nè từ bảy sáu mươi sáu phút bóng sầm đầy thả sập sang bóng pro chặt sang bò sập bò để sập pro chặt bò để sập đầy chương đầy chỉ ru bật thua mốc mắt đầy chỉ ru bật thua nè chỉ sạ xong thì đấy này ru bật thua nè ắt che tuyệt vời cọ ắt che tuyệt vời lõ đòi khôn ai thế cứ ả say mau bị chặt sầm đầy khàng khăng ngay đấy từ bảy thua rồi bảy sáu mươi sáu phút nâng miên tua để ti giang sầm khăng khăng cá rốt vị thi xa ọp rung phần chật nè tam rỉ dạ ca sẽ đập tam rỉ dạ ca kết bị cha rồi nè chết đàm nè được chứ nè rụp xo rõ riêng cua sở lãnh tài chanh lõ chất cầm đất chì mình dù bẩn mến rụp chế rí ai chất lõ chế nằm dưới ngoài phật tục được chứ nè nếu không lẽ khả năng để dân ban cầm nát chưa mà đồ nế sau mấy cuộc bò để sạt nâng hạ bị đôi chị thạc chơi sầm bọ mà nấu pra rồi cho cua rồi này đôi chị dân nếu không sọc để miền phây dân chơi bật hai chơi cầm bắt nẹt đất tế đầm bay thưa có bốn chiếc chìm lon dân ở ruột bị sọc để miền phây dân là mình ăn tập hiệp nế ru cài nế dân ác miền ru riêng à dụ chỉ vết chưa mà nấu phần thì dân ách bậc bất thua tê và đà bàn hai thăm mà nút sẽ tê vô về miền mà nút sẽ tê vô về miền mà nút sẽ tê để chà nào miền mà nút sẽ nị để dị cao nị để dị cao mà nút sao mà nút sạc mà nút sáu cứ trân từ miền sạc phạm hãy bằng thay vì lời tớ miền sợ tạ trà kẹo bà nhá chia mà nút sẽ tê vô hay là ao tập bạc phòng tiệt ai sẽ mà tiên nữ thua rồi bắt tê và đa bàn nâng nhận nhóm kết bị cha rồi nà mới đôi chị nữ khăn ông sẽ mấy sọc ngay đi nhưng cha anh tại khai nữ ở vây đây mình cua khai đôi chị sạp chẳng an khai từ tàu từ phù hà xê đập bư tới con tới sạp tầng ổ nó nghe ca phía ná vì ở miền và bạn cà phê đôi mà đôi khôi thế buộc cái con được thuê thì hỏi buộc tới thuê là môn có buộc cho mình rồi tới tàu lại nắng còn tay bơm mình đôi khôi vẫn chạy sau và màn tròn nắng có à chiều từ bàn này mẹ nếu mình đôi khôi chắc mẹ đấy là hay nhận nhau màu đạp thua cho người dụng thì tới chiều rùm bon tới miền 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 phải lệ từ bàn tu ấy dạng bạch nó cứ khai buộc cho lúc rồi cứ khai mà nộp khai mà nộp đạch sẵn là khai mà nộp miền sở nè nó miền sở nó ọt sở nó nó còn là dây chân tớ bên dây tớ miền sở cứ mà nộp lọ ọt sở cứ mà nộp hạ cọ nâng an vì cho nên nơi khôn ông bên nè để dân nơi miền chỉ vết nế chìa ọ ca mê ọ ca pra xâm rạp bút bò rì sạp dân xâm rạp bằng pinh xịt đầy lọ nè a chê và cách chấm át tạp phía cách để cua thuế cứ bột bò để sát trâu thuế ngày nít ruộng trăm ngày sáng mình đang thời gian bàn ruốc tiết rưỡi cỏ ăn đầu tề nâng trong cả át mà phía bề bờ mao chìa thom mà cả tha khla tiệt tuồng nâng cửa sọp tiệt tuồng nâng ca để dân chặt chay bốn cửa sọp nâng ca bìp thiệp chỉ vật mà nuốt nâng sát tề để chan khla tầm bây giờ men mà đặt đây prapra chỉ vật để đâu vận tịch vận tuổi nít ở ban chỉ bị giao ai bên miền sầm đồ trong xã suối mà tụ cả ao vận tải nhóm gần nhà nắng đọt phai bảy hai nó vừa ăn ruồi sạt đầu nắng trong bàn thì đầy sọc hơi bọt ra thả sọc đỏ ra ná tại ở miền khánh rồi đỏ ra để tiến sạt kì ập vô thì kì trong suối thả để này tiến nắng lâu cả lại nha sẽ lấy trăng mà hay nè, bên này biển nó đâu trăng na, bên này biển nó biển say biển trót đại thế, hay bác xem cái nào tại trăng, năng cái ở đây sang
ສົມຄົນຈັກສັນໄດຍອຽນຈະປູສັບພະລອງນັ້ນສົມເມດຕາຈຽບລູນະແມ່ຄາຖານິພຽນມັນໂຕໄດ້ງອມຈັ່ງຂ້ອຍກະນາໄປຈຽບຖານິພຽນມັນແມ່ນຈຳງອບເດໂນຮູ້ໂນຕ້ອງມີຄັນຕະລັງນັ້ນເນາະປະສາມາຄໍາພຸດໂຈປະເນພຽນໃຫ້ຕັ້ງຕະໄປລູກເນາະດາກະເກີ້ໃໝ່ນອກຄັນປາໃໝ່ນອກຫຼາຍອັດຊິຈັ່ງສົມຄົນຈັກສັນໄດຍອຽນດໍາໃບພຸດບໍສາບກະລາຍຂ້ອຍບໍ່ອ້າຍ ในขนมปัญญาการนี้ก็ชื่อปัญญาได้อาจกำบังให้ดำเนินจำเริญยังเติร์ใจจะบานฉบับล้อถ้าเติร์อารมณ์จังอ้อเติร์สกอลได้อะไรเบอร์จะรู้ปารมณ์เติร์เคยได้จะเข้าวิญญาณมันบัดเตือนไอ้ก็เมื่อเคยปัวในรูป រូបជាតិឬក៏ពួរនៃវត្ថុសម្បរៈផ្សេងៗគឺត្រូវមានចក្ខុវិញ្ញាណឲ្យតែមានភ្នែកមើលឃើញតែភ្នែកមិនអាចទៅលើសម្លេងបានទេត្រូវអាស្រ័យនឹងសោតវិញ្ញាណដែលអាស្រ័យនឹងសោតបសាស្ដាប់លើសម្លេងបើអត់មានសម្លេងមកប៉ះគ្រប់សោតវិញ្ញាណដែលអាស្រ័យនឹងតិចគឺអត់អំពើណាវាមិនមានហេតុរបស់វាអញ្ចឹងមានភ្នែកមិនតន់បែកមានចក្ខុវិញ្ញាណកើតឡើង មានអាឡោកៈគឺពន្លឺណាហើយមានរូបារម្មណ៍បបាក់ទុបនឹងចក្ខុបសាទទើបអាចដើម្បីចក្ខុវិញ្ញាណនឹងកើតឡើងឃើញរូបមានតែចក្ខុបសាទគឺភ្នែកមិនតន់ខូចក៏មិនអាចឃើញរូបបានមានតែរូបបបាក់ទុបតែអត់ចក្ខុវិញ្ញាណកើតឬក៏អត់ចក្ខុបសាទក៏មិនអាចឃើញបានមានតែរូបបបាក់ទុបជាមួយនឹង ภายในแต่ยังมันตอนโคยแต่ควะอาลอกะคือปลื้ก็มันอาจดังทาชีรูปชีวันนะชีปัวบานนั่งกรอนแต่เรื่องใกล้แต่เรายังวิจารณาเบอร์ให้จะเข้าไปยีได้ไปการแรงนั่งคือดังแต่รูปารอมบันนั่งตั้งแต่อัดบานตัวดังสัตย์ตีรอมคือสำเร็จไอ้นู่นเต้ให้จมพัวคลันแต่เราดังเนาะโยภายในโยแต่ชีตัวดังคลันอัดบานเนี่ย เนี่ยยังบัดจะมอกไอ้บาดตึกเนยไอ้บาดตะเจี๊ยตัวหัดคลันดังคลันทำไมเด้เนี่ยนั่งยังกรันแต่ใจตัวในตีระบาดไอ้ดักจังระเบิดมาตัวพลุนเชิงนั่งเอาไว้เด็กนู้จุ่มเวงเชิงก็มันจะยิ่งดอกเป็นระเบียนเลยใช่ไหมเนี่ยสนับแต่สมเลงแต่อัดบาดเนยอัดดังเทียวก็หอมเด้เป็นเนี่ยจำเป็นเนี่ย น่ะแล้วแลนติบาหมอตรินติเชิงหมอบัดเพลยโยติจิสดับที่เฮาแต่แลนฮิวกับหอมในเรื่องในจำบัดดังเนี้ยอ่ะแต่ดอติบาเพลยน่ะไอ้คลองแต่ไอ้ตีนน้ำเพลยสาวสินสิสมุดเชียงปรัวนะกิสเซปรับสินสิสมุดเชียงปรัวปนักกัดคลองกัดตะปรัวงเกดอ่ะปรัวเต้น่ะบัดติจิจิตได้คืออัดปรัวสินสิสมุดเต้น่ะดังไอ้ดา ชีวะภาษาเนี่ยคือดังแต่รู้นะดังแต่รู้รู้จิตนะคืออัตเมียนโยภายในตัวดังรู้จิตโยติจิตตัวดังรู้จิตโยจมอกตัวดังรู้จิตไอ้เต้คือเมียนแต่ชีวะหานี่ตัวดังรู้จิตดังกระดาษติจิตเรื่องต้นคือกายยะวิญญาณแต่กายตู้แต่กายนี่นั่นอันนั้นเลยยังไปรู้แต่ตัวดังดอยปัญจวิญญาณเนี่ย เมียนจักเข้าไปเยียนสาวตาไปเยียนเขียนเอาไปเยียนจีวะหาไปเยียนนังกายอย่าไปเยียนจีรูปทมนะไอจุ่มปัวโจลตัวดังพลังจัดนะพลังจัดนั้นวิจัยเขียนดังตัวเตียดตัวประตูดับใบคังคราวคือจัดนั้นประกอบโดยโตสะเจตสัตว์ตัวประตูดับใบชอบจุ่มเปะจัดนั้นประกอบโดยโลภะนะ บ่มีสิ่งใดสงสัยเซ็งเซ็งจัดนั่งประกอบโดยวิเจกัจฉาน่ะโดยจะสงสัยเป็นตะเพียนจังมันเป็นจะเข้าไปเยี่ยนเนี่ยสงสัยมันเป็นเศร้าตะไปเยี่ยนเนี่ยสนับนั่งเนี่ยสงสัยก็คือมโนไปเยี่ยนแต่การขนมหาติยะวัฏฐ์เนาะได้กึศไตรริเปียได้กินในใจตันตะเพียนตะเพียนตะเพียนนั่นคือจัดแต่การในขนมหาติยะวัฏฐ์ได้พิจารณาเตอร์ให้พิจารณามันโยกการสิ่งใดสงสัยเรื่องตะเพียนเรื่องทานซูนนะ มอปีไอเปิลนั้นมอปีปัญญาอัดบานเก้าจะมวยจัดนั่งเตจัดนั่งการเตจะมวยโทขมัล
nè đại chỉ bay rìa trời đầm miền cẩm lang băng nơi chặt nâng mình ở miền phần lử nè hay dương có mình ai đầm bay tới bằng khắp bằng không nè nè ôi yul âm pi bên đập biển nâng băng cầu tới âm pi nè nốt luôn ai không chụp đan pà nhà luôn ai bây giờ hòn lục bồ lai thả ắt thế ni sa ra năng lô kệ cả đó nơi sầm phong này biển đập biển, cả bọt trơn nơi sầm phong này biển đập biển cử miên bất bạc cả, át thể ni sa ra năng lô kể ra ni sa ra năng nó cử ca rồn lót luôn trên cha vì lốc sầm đào đào biển đập biển nè, sọ phong sẽ tăng, cử bàn bọt trơn bảy nhà dạ đòi bảy nhà, vô ấy cái vị bảy nhà tụ bọt trơn nơi sầm phong này biển đập biển ọt bàn tớ biệt thua nó miên ca ọp rung chìm ran bảy nhà. Hay bà mẹ sẽ đạp nâng để chọn vô lắm. Mình sắc xa nơi bò rả mắt ở thua. Mình chỉ dìm sẽ đạp ở thua được luôn anh thế. Cô bê tê và đá cục xìa ba rục ngọt lưng ọt ọt chìa đà. Đại lưu chứ mô cô bê tê và đá đấy. Xìa ba rục ngọt rục xong xay ọt bàn thế. Rồi hốt đo bê xe xa má xa mụt nâng. Một xìa ba mình bàn thế đỏ rạp ná. Dương mình prôn vì vọt luôn dương ở miền phạt nha tên đâu. Tớp sạch thiên nâng chìa khẳng đám và nhá chìa khẳng chồng. Nơi không bốc cô mà nẹ để ai đầm bay tra đăng nơi. À rây giả xa chạy thua ban khơi bây giờ là phiền ban trâu tử miên ẩn trí chạc là. Ẩn trí nó rộp vô sẽ. Sạch thân trí miên sạch thiên nâng thông. Thế nế. Vị rì dân trí kạp xì dìm mốt mòn. Sạch thân trí miên sạch tệ. Mà ở đây nâng cục rõn. Sạch thân trí miên sạch thị nâng thông. Bạn nhìn trí miên bạch nhà nó thông đà. Hay bạn chô nó không nốt đập bay bạch thêm. Bạn thêm tuôn tư nâng biệt thả. Miên sử thiê vi đi dạ. Sử tệ sử mẹ thị bạch nhà thông. Cứ bảo ông sầm đánh ông bị bẹ lẹ bàm. Vì mình mến tệ thông tới trâu miên cổng làng. Sử thiê nó mình mến trâm tệ sạch thân trí. Tới việc tư chiếp sạch thiê bạch lẹ. Nó thông hay miên cổng làng. Thì cái đây chia diêm nó thông hay miên cổng làng. Vì mình là thông ọt bà giao đá. Bạn bạn đã biết nâng chọc nên nó không bố thì bạc dạ thô sàn sắp bằng phí bạc á bóng xin đáy. Nè, sự thiên nó mình mê tử thông đấy, khlang phỏ. Sự cái đây chi diêm nó mình mê tử thông đấy, miên vì thì dạ bạc lẽ cứ khlang phỏ. Nè, tớm ai đầm bấy khơi chứ bác nó sạch dạ thô bàn. Nhưng nó trâu đăng thả, ca để ban tự đo khơi bạc đập biến đấy ná. Cứ chia đồng nào vị vọt đạc. Bởi dùng vô vị chia không lúc đại chia vật đã kia mình đi. Và bất tư đầm bay vật đã. Bất tư đầm bay chết đọc sài tới ba nhà hai không lúc đầm bay ban lôi cả. Chết tư công chư tư tư kia nó đi à không thinh lo ấy nè này. Cứ mình ai tự kịch chân này bây giờ biến khởi thế. Bởi rồi vì mình mến chỉ phá lâu đầm bay lạc bọn. Phá lâu này bây giờ biến nó cứ đầm bay rồi lót cháu nó toàn là hai. Cứ ca bật nè cục dàng. Nè. Biết. Vì phá lưu xên bị khả nền chẳng. Vì cái này là đau xa rộp hơi. Vâng tại tư đau xên bị khả nền. Tư đau đại đau tự can vị vật đại kia mình ní. Cứ phá bật tư đầm bấy mình miên cát chả chư xa lạp. Nè. Hay dân mau bì mình xóa thả. Sì cái đây tục nâng chìa vấy tư. Mình chô chật bền là biển. Nè. Mau bì đôi chìa thả dân. Ban cát là mọt chẳng trời. Vì thọ cát là mọt bì ế. Ý đại bì ế đại bì tư vì xa rù. Nè, bàn cát là móc, khoa tôi xưa là thơ mặt chú huynh cho tiền là nè, cát là móc nè. Nè, đó là cái này dây em bí, bố là nè em bí, ca mình cát là móc, khlạch, mình chong ọt cát là móc, tê khlạch miệng ọt miệng ấy ấy. Nè, nè, để khlạch bên đó biến nó tùm nôn chẳng, tùm nôn đôi chỉ nè mình chong chia chẳng, mình chong chia em bí. Làm mọt, khai bê chia làm mọt tới vì ọt miền ấy. Vì ọt miền ấy ấy hết ná. Vì ọt miền ấy sử dụng. Vấn đề sử dụng làm mọt nâng quá tập bì. Bì sử dụng hay bì xử bạch. Ấy khăn tới vì làm bạch ở làm mọt nâng. Cả hai từ. Đố chỉ đây sử bái đòi xa chiết chỉ đêm chiết thị mọt ở nạ. Miền chỉ vớt tới miền phân hệ miền thì chiết cho mọt nạt cái. Mơ con sử bái ở dạng dụng nâng. Nè sử bái tì bằng phót tới sử ấy. Mà cứ chọc. Dù ta xôn tụ cặp cái đó. Nè nâng bài chọn khơi bên đập biển đòi bạc cà nà nút miên trăm tay sự thiết còn mình toàn khơi bên đập biển đây nhận được cứ trâu từ miên bản nhà hay bản nhà nó cứ cá đã say cá sấp bị thua rồi bắt bè sáu bè sầm quất nàng ai hay cầu bị bè sáu bè sầm quất cầu bị quất sát na cọ ớt miên sát na na bẩn dai bẩn vô lầm pi bên đập biển chỉ bạc lọ đây hay miên vẹn miên kia để trâu sặc sà
Prenapin cứ chưa chim nọc cầm phố, cứ chưa chim nọc phố bằng hot đại sắt lô, không chưa chim không song sa ra bắt room chim mùi nắm press a mass and put phong, bàn đa đao cô đao kỳ prenapin. Hãy để dân mình toàn tận đao phong dân chọn hơi nhỏ hai nữa ta việc hơi nhỏ mày tơ. Nè, kỳ phố rồi nè thảo ô. Nó sẽ đọc khẳng mốc nó cô khẳng mốc nâu bà mẹn chứ mà rôi cả lô tiết nâng. Miền tiết mò lõ lõ, miền đường trây lõ lõ, miền đường rì sọ sọ. Chẳng thơ, hãy kì khom đá kì tụ đó kì tê tù sạp rạp ô, sạp bài mệt kì điếp rập. Hãy ái ní mình đã khơi thọp để chì lơ khnong cọ bay. Nè, kì phô rồi nê rương sạp bái ọt chư. Nè, anh ngừng đã khơi. Pháp mách có vị tư chư mạch cả bởi kì nâu chai dương mơ vị ọt khơi. Nè, và nâng đôi mẹ thọp lơ cái đôi đôi chả rương cặp lai ngôi đừng mình chỉ ấy chứ nó đôi biệt thả đôi chả cả nâng nâu phân bình nâng kì miền cầm bông bì nó côn kì nẹ miền nè ấy dục dục nâng đê ta chỉ môi khi nâng bông phổ ôn kì bì nẹ nâng đợt ngày cao nâng niềng bông nó có bán của buồn á bán phá đây nè bạn phải đầy tới bọn nâng lên bàn đầy chết bọn nâng tiền yeah. Kế tới đây chỉ mùi phải đầy kê bạn hết nên bọn đầy chạy chỉ mùi dần tiết bọn nâng bị ọp sọc với bọn xua cho bọn anh mới chăm bạch vô bọn đầy xua dẫn xùm lọt bọn nè bạp tư bạp thạ miên khả nê đâu bị xua bị phía xa khả nê ấy ná thuệ cạch khả ấy hay xua mày tới xua được nhằm cả tiêu đấy mẹ nè mẹ sưu chân nè sưu được chi là nè thầm mẹ nè đó là bố nâng chết là priêm thiếp tựa đi phong tựa nô phong bong nâng thả bố này chồng đang chồng vô bà đây khuôn này nè anh nâng về tôi thì khuôn dương bàn khơi cho bà nâng bởi vì chụp chung hoa tựa xu nè nè mẹ nè nhìn ông chàng mẹ nè nâng nâng chồng khơi cho bà về tôi thì không bằng bài ưu tiêu họ đôi mình bắt những dây đo bền đập bền này cái này dây dòng pi diên ao và cát lan từ đó than để chăn để chăn cho nè kê phải chăn từ rúp hiệp ỏi mơ ấy ấy chăn tôi ta không cùng đất dương đây mình đam ban sắc xa nơi mình chia xa nước dương kết tới dương kết tham mà nô ai lang chăn ban ho yun ho anh chăn cá từ bông nó cái bên từ pina từ chừa vỏ nó trâm tay bị say nên mà nô tham mà đa phơ cả được môn tập bóng lại thật tu là sao cái ai tê vì nên tụi đó bật tên cao người chân tới để dân mình toàn đăng luôn ấy nó với mình toàn trừ để là nà gì đây tụi lười nô thế đó tụi đó là khơi luôn ấy đó mà việc đằng giang nam ấy được thua rồi bắt bè sầm sam quân nó sầm đại hay chỉ thua cứ bè ở đây giờ bộ cô chẳng buông đăng bất khơi bất đòi luôn này tả rư cái tha nó với mình nghe chưa để nè xong bay về chia non lộc nên nhận nhau một tia hoa kỳ điên tận đó nè bạn đục bạn o ngày chẳng tới điên tại để nhà lúc bận đất ấy tới kia này dây kia lên dây thạc pi bột pi buôn ấy chẳng thế này kia ở bên một côn lên ấy pi pi đong buôn ấy chẳng thế thế nè chầm nao ấy đầm bay rô tận tưng bột và đau ấy kia lên dây chẳng thế này kia này dây dùm pi sất cái pi và chạy cả tê thăng kia mi ru cái xe ấy chẳng tới cùng lại thiết chẳng này chẳng nấy kia ở bên này dây đôi thân nạ tìm mùi tìm phì tìm tìm ai dân mình riêng ấy, mình riêng ôi tụi đó thân nạ nông kế nó ta sẽ đạp kỳ tha nông vô lệ nè kỳ nhìn phì ca cổng nọ tức co ẩm phì ca tức co chạp đam rửa lên nông bổng an ong xa kết chỉ ong xa xê bổng an ong xa pha rân hay nông bổng an ấy chẳng tới tức sẽ đạp thảm bệnh nè viêm miên bất bỏ cọt vấn tê không lẽ khẩn nã để dương riêng viêm mình toàn tự đo nó dương tự bắt tô kê thà việc không miên bàn đấy viêm miên vấn tê dương đăng viêm mình bán rồi dương mình đá dương mình riêng giang nát bây giờ biến đang miên ở đây giờ một cô sơn nè để ban sầm rách đo cô đá hơi ắt miên sẽ đại cào thế nè cứ chỉ ti bản chóp nên sẽ đầy tốc tầng phun sau sau rằng lệ phật tế bà nhẫn cái sát bà đề thua đôi là ổ rồi mình bàn nếu bà nhà bút đề hẹn ta hôm mẹn sang cái hẹn xa rạ nàng kia cha hà mị